Malfori yn glir, yn ei gosod ei nôl. Kershaw penderfynu ar gydio, ac oedd angen arbediad gan Lewis Bras. Sislovic ar ergyd. Byrne a Jones yn arbed yn isel. Plant, mae'r bediad campus gan Lewis. A dyna chi arbediad gan Dave Jones. Leo Smith yn codi ben. Heibio Hughes ar ergyd yn ei bwerus, mae'n disgyn i Callum Morris. Williams yn chrymanu hi arbediad wych gan Bras. Mae'n gladio arbediad gan Lan. A mae'n arbediad gwefreiddiol. Disgifo i mewn Eiron Edwards o'r arbediad yn ragorol gan Windsor. Arbediad campus gan Jones. Sean Spencer Barry. Jones a hi tuag at y cwt chwech arbediad o didog gan Ashley Morris. Henry Jones o arbediad o didog gan Conor Roberts. O, mae hwnna bas hyfryd at Smith! Mae'r golwr wedi gyd yn arferchog. Nôl â hi at Brobl ar arbediad yn anhygoel. Cyfle i'r Ysgersiwr! Routledge, Menacwt Cosby. Ar arbediad unwaith eto gan Radcliffe.